ဒီနေ့မန်စီတီ10ပါးတဲ့က9ခုမြောက်ဖြစ်တဲ့လာဘစက္ကာရစီလောကဆိုတာအဲ့ဒီကြောင့်ဟောပါမယ် Tonight's talk will be on the 9th army of Mara, which is in Pali called Labha, Sakkara and Siloka. အဲ့ဒီသုံးမျိုးတွေကလာဘဆိုတာမိမိအားထုတ်လို့တရားထုကြောင့်တရားရဲ့အရှိန်နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်တရားသဘောလေးတွေသူများတစ်စစ်ပြောပြလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်စာပေနဲ့တိုက်ဆိုင်ပြီးတော့ကြည်ကြဲပြန့်ပြန့်ဟောပြလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီအကြောင်းတွေကြောင့်ရရှိတဲ့လူတွေစီကတရားဓမ္မစီကရရှိတဲ့ပစ္စည်းလေးပါးကိုလာဘခေါ်ပါတယ်ကောင်းမွန်မွန်မြတ်မြတ်ပြုလုပ်ပူဇော်တဲ့ဟာကိုစက္ကာရလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကတရားရရထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲတရားတွေအထုတ်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲတရားဟောလဲကောင်းတယ်တရားပြလဲကောင်းတယ်စသည်ပေါ့လေဒီလိုနာမည်ကြော်ကြားတာပေါ့အဲ့ဒါစီလောကလို့ခေါ်ပါတယ် Labha, here of course, Labha refers to gains. When one has done some practice in meditation, one gains some depth in one's practice, one begins to experience the true nature of things. One may start to share the Dhamma with others, or one's experience of the Dhamma may manifest itself outwardly, causing other people to have a lot of faith in us and to be very generous in terms of donations and gifts. These gifts, donations, can also come by because one starts to share the Dhamma with other people. We start to teach other people how to meditate so that they too can understand in the way that we have. Or it could be something else, like through one's personal experience in meditation, one begins to have a greater understanding of the scriptures. One is able to expound the scriptures in a very clear and profound way. Whatever it may be, the gains that is received, the gains that are received from devotees, from students, from admirers, is referred to as labha. Sakkara, the second aspect of this 9th army of Mara, means respect or reverence that comes from, again, people who from one's students or devotees or from fellow practitioners. The third battalion of this army is Siloka, or fame and renown.
one becomes famous because of one's practice in meditation. The word may spread around that, well, this guy is an enlightened person. Or one could become famous because of one's ability and competence in being able to teach other people, in being able to give very well received and popular Dhamma talks, and so forth. အဲဒီကသုံးမျိုးဟာရှိဥစွာတော့တရားအထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတရားထုတ်လို့တရားအခြေအနေနဲ့ကောင်းလာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များနဲ့အသက်ဆိုင်ဆုံးပါပဲ This ninth army of Mara is particularly relevant to those yogis who have had some good practice. ပြီးတော့အခုတရားလာပြီးတော့အထုတ်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များဟာဘာရည်ရွယ်ချက်နဲ့လာသလဲဆိုတာရည်ရွယ်ချက်ကိုနားလည်ထားဖို့အရေးကြီးပါတယ် It is important for the yogis who have arrived in the center to participate in this course, to understand what is their motivation behind their effort. ဘဝဆင်းရဲတွေနှိမ့်ဆက်ခံရလို့ဘဝဆင်းရဲတွေအလွှမ်းမိုးခံရလို့ဘဝဆင်းရဲတွေဆိုတာကဘဝတည်ရလို့ရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှောင်လေတွင်းလို့မရနိုင်တဲ့ကိုရတဲ့ဆင်းရဲနားရတဲ့ဆင်းရဲတေးရတဲ့ဆင်းရဲစိုးရင်ပူဆွေးရတဲ့ဆင်းရဲငိုကြွေးရတဲ့ဆင်းရဲကိုယ်ဆင်းရဲစိတ်ဆင်းရဲစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါမျိုးတွေကျုံနေရပါတယ်ကျုံနေရတော့အဲ့ဒီဆင်းရဲအစုရဲ့အဆုံးသတ်ရာတော့ရှိတန်ကောင်းရဲ့ရှိနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အဲ့ဒီဆင်းရဲတွေကငြိမ်းဆင်းရဲတွေကင်းရဖြစ်တဲ့ကင်းကြောင်းဖြစ်တဲ့အကျင့်ဆိုတာရှိကောင်းရဲ့ဆိုတဲ့ယုံကြည်ချက်အပြည့်အဝနဲ့တချို့ယဟန်အဖြစ်တချို့ယောဂီဖြစ်နဲ့ရောက်လာကြတယ်ဆိုတာတော့ဒါဒီနာလည်းထားဖို့ပါပဲ One of the motivations could perhaps be based on the belief, on the faith that there is an end to suffering, suffering of existence, the suffering of life. Life means coming into being, and for us, coming into being as humans. It involves a very painful birth process. Life by itself means that death is just waiting at its end. The suffering of life includes growing up and falling sick, illness, decay, growing old, having got to go through the pains of old age, and finally, the suffering of death itself. But still, there are other aspects of suffering in life that we encounter from time to time. There is the very apparent suffering of physical pain. There is the also very obvious suffering of emotional pain, of not getting what one desires, of being associated with those whom we dislike, of having to go through depressions and neurosis and all sorts of mental suffering.
Perhaps it is because of this motivation, based on the belief that there is an end to this suffering, that some of you have arrived. အဲ့ဒါလိုရည်ရွယ်ချက်ကောင်းကောင်းနဲ့တရားနယ်ရောက်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ယဟန်တော်များကတော့သမဏပပ္ပจิตခေါ်တာပေါ့လေလူများကတော့သူတို့လည်းပဲပပ္ပจิตတွေတွင်ရမှာပဲပပ္ပจิตတွေပဲ There are some of you who are here in the form of bhikkhus, who come here to practice as a renunciate. These are called samana pabbajita in Pali, which means okay, so I will explain the word, the term in more detail later. But even those lay persons, those of you who belong to the lay community, could also perhaps be included in that category called pabbajita. Pabbajita ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကနှစ်မျိုးထွက်ပါတယ်နှစ်မျိုးတွေကပထမအမျိုးအစားကလူမှုကိစ္စအဝဝတွေကိုစွန့်ခွာထားပြီးတော့အသမခေါ်တဲ့သင်္ကန်းကြောင်းရိတ်တာကြောင်းမှာကပ်နေသူလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ် Pabbajita actually refers to one who has left behind worldly cares and responsibilities to take refuge or solitude in a retreat. အဲ့ဒီလူမှုကိစ္စတွေဆိုတာကတော့အယောင်းဝယ်စီးပွားရေးကိစ္စတွေပေါ့လေလောကီပညာရေးကိစ္စတွေလူမှုရေးကိစ္စတွေကာမဂုဏ်ကိစ္စတွေဒါတွေပါပဲအဲ့ဒါတွေကိုပဆိုတာစွန့်ခဲ့ပြီးတော့တဲ့ဝဇိတသင်္ကန်းရောက်မှာကပ်ရောက်နေထိုင်သူလို့ခေါ်ပါတယ် Worldly responsibilities and activities, of course, refer to things like business and education, social obligations, as well as activities concerned with the pursuit of sensual pleasures. So a pabbajita is one who has left behind all these activities to come to a retreat. အဲ့ဒီအသမဆိုတဲ့စကားလေးကတာမန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့တရားအထုရာဌာနလို့ဒီလိုပြန်မှာပါပဲအမှန်ကတော့ဒီထဲမှာငုံနေတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကပြင်းပြင်းထန်ထန်ကိလေသာအပူတွေကိုငြိမ့်သက်ရာဌာနလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပြင်းထန်ကိလေသာအပူတွေကိုပြင်းပြင်းထန်ထန်ငြိမ့်သက်ရာဌာနအသမခေါ်တယ် The word retreat that was used just now actually refers to the Pali word asama. More accurate translation of this word asama could perhaps be a place where one strives
to destroy the kilesas. Babilo digili dari go abienta nyinda yadro lo soroလူတွေမှာခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ဆင်းရဲတွေမှန်သမျှဟာအဲ့ဒီကိလေသာတွေအရင်ခံလို့ပါပဲအဲ့ဒီအရင်ခံဖြစ်တဲ့ကိလေသာတွေကိုပယ်တတ်ဖို့ပဲ Why should one, or what's the reason for wanting to extinguish the kilesas? The reason is that the cause behind, the root cause behind one's worldly activities and responsibilities lies in the kilesas. The kilesas တွေကသူတို့ဖြစ်ဆဲမှာလည်းပဲကိလေသာမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုကပ်ပြီးတော့နှိမ့်ဆက်တတ်တယ်ပြီးတော့မီးနဲ့တူတာမို့လို့အများအားသူတို့ကလည်းပဲလောင်မြိုက်နေတယ်မီးဟာလောင်စာတွေလောင်တဲ့အခါမှာလည်းပဲပူတယ်လောင်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာလည်းပဲလောင်စာတွေဟာအမြင်မကောင်းအောင်မဲညစ်ပြီးတော့ကြံ့နေကြတော့တာပဲဒါလိုပဲကိလေသာတွေဟာလည်းသူတို့ဖြစ်တုံးမှာပင်ပန်းဆင်းရဲပူလောင်နောက်တစ်ချိန်မှာလည်းပဲအပယ်ဆင်းရဲကအစပေါ့လေဆင်းရဲကြီးအကြောင်းတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ် For those who are still yet to be freed from the kilesas, the presence of these defilements will cause a lot of suffering. The kilesas have tremendous power in oppressing and tormenting the person who is still not freed from the kilesas. Kilesas are sometimes likened to a fire. When they arise within a person, it is burning. It burns and it tortures and it torments, it oppresses, it causes one to be fatigued and very tired. It causes a lot of exhaustion to occur. အဲ့ဒီကိလေသာတွေငြိမ်းဖို့ရာအတွက်စစ်မှန်တဲ့အကျင့်လမ်းကြောင်းကိုရှာလိုက်တဲ့အခါကျတော့သီလသမာဓိပညာဒီအကျင့်သုံးမျိုးထွက်လာပါတယ် In looking for a path to extinguish these kilesas, one can find the answer in the threefold training of sila, samadhi and panya, of morality, concentration and wisdom. အကျင့်သိက္ခာက၃မျိုးရှိတော့အဲ့ဒီ၃မျိုးကိုလက်တွေ့ကြကြပြည့်စုံအောင်ကျင့်သုံးခြင်းအပြင်အပယ်ကံဖြစ်တဲ့ကိလေသာဟာလည်းပဲ၃မျိုးခွဲရမှာပါပဲ As the training is threefold, one may also classify the kilesas into three categories according to that which is extinguished or put aside or overcome by the respective training.
အဲ့ဒီကိလေသာ၃မျိုးဆိုတာကတော့၁ဝိတေကမကိလေသာတစ်မျိုး၂ပရိယုဌာဏကိလေသာတစ်မျိုးနဲ့၃အနုစီယကိလေသာတစ်မျိုးဒီ၃မျိုးပါပဲ These three classes of kilesas are called Vitikama kilesa, which is the kilesas of transgression, Pariyuttana kilesas, which roughly translated would mean the obsessive kilesas, and thirdly we have what is known as the anusaya kilesas, or the dormant or latent kilesas. အဲ့ဒီကိလေသာ၃မျိုးတွေကဝိတေကမကိလေသာကတော့တတ်တဲ့အခါသူများပစ္စည်းမတရားယူတဲ့အခါသူများသားမယားပြင်မာတဲ့အခါဒီလိုအခါမျိုးမှာလိန်ညာပြောတဲ့အခါဒီလိုအခါမျိုးမှာသိထင်ရှားပါတယ်အမှန်တန်ကြမ်းတမ်းပါတယ်သူကတော့ကျွလွန်တဲ့လွန်ကျူးတဲ့အပိုင်ရောက်သွားတာပဲ The first class of defilements of transgression can be very clearly seen in cases when people transgress the basic precepts and succumb to atrocities of killing, of taking life, of stealing, of committing adultery, of lying, and getting intoxicated. ဒုတိယပရိယုဌာဏကိလေသာကတော့အဲ့ဒီလိုလွန်ကျူးတဲ့အဆင့်တော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေဒါပေမဲ့လို့စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတာသူများညှင်းဆဲတပ်ဖြတ်ခြင်းတဲ့စိတ်တွေပေါက်နေတာသူများပစ္စည်းမတရားယူလို့တဲ့စိတ်တွေပေါက်နေတာသူများလိန်ညင်ညာကျင်တာပေါ့လေစိတ်နဲ့တွဲရှင်ပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့တောင်းကြတဲ့ကိလေသာတွေဟူတာပရိယုဌာဏကိလေသာခေါ်တာပဲ The second class of kilesas do not arrive at the stage of transgression of the basic precepts. But one's mind may still be obsessed by thoughts of wanting to kill, wanting to destroy, thoughts of aggression, thoughts of wanting to cause hurt and harm to other people, other beings, whether physically or otherwise. It could also be in the form of thoughts of wanting to steal, of wanting to manipulate other people, wanting to deceive others so that we can get things that we have a strong desire for, and so forth. နောက်ဆုံးအနုစီယကိလေသာဆိုတာကတော့ထင်ထင်ရှားရှားတော့မဖြစ်သေးဘူးပေါ့အကြောင်းညီညွတ်လို့ရှိရင်ဖြစ်ဖို့ရအတွက်ငုံနေတဲ့မြို့အနေနဲ့ကိတ်နေတဲ့ကိလေသာဓာတ်တစ်မျိုးပါပဲအဲ့ဒီကိလေသာဓာတ်တစ်မျိုးကိုအနုစီယကိလေသာလို့ခေါ်ပါတယ် Anusaya kilesas, dormant or latent kilesas, are not apparent ordinarily. When conditions are not ripe, they remain hidden and dormant, lying in wait for the right moment to assault the helpless mind. ထင်ရှားဆုံးလောကီဥပမာနဲ့ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လူတစ်ယောက်အိပ်ပျော်နေတာနဲ့တူပါတယ်အိပ်ပျော်နေတဲ့ကိလေသာမျိုးပေါ့လေ To use an analogy for the purpose of clarifying these three types of kilesas, the last one, the dormant kilesas, may be compared to a sleeping person.
one who is sound asleep. ပရိယုဒ္ဓနာကိလေသာကတော့အိပ်ပျော်ကနေပြီးတော့နိုးလာတာစိတ်ထဲမှာနိုးကြလာတဲ့ကိလေသာပါလူတယောက်အိပ်ပျော်နေရနေပြီးတော့နိုးလာတယ်လို့ပေါ့လေနိုးလာတဲ့ကိလေသာ Waking up from that deep sleep can be likened to obsessive kilesas. ဝိတေကမကိလေသာကတော့နိုးလာပြီးတော့ထပြီးတော့ဟိုသွားဒီသွားဟိုလှုပ်ဒီလှုပ်ပေါ့လေရှောက်ပြီးတော့အလှုပ်လှုပ်တဲ့လူလိုပေါ့လေအဲ့ဒါနဲ့တူပါတယ် The first category of kilesas of transgression can be likened to the activities that one begins to get involved in after getting up from bed, moving here and there and doing all sorts of things. တနည်းအားဖြင့်လည်းပဲအနုစရကိလေသာဆိုတာမိကျင်များမှာရမ်းထဲမှာရှိတဲ့မီးမျိုးနဲ့တူပါတယ် Another analogy is that of a matchstick. The latent kilesas could be compared to the phosphorus compound found in the head of the matchstick. ပရိယုဒ္ဓနာကိလေသာဆိုတာကမိချစ်လိုက်တဲ့အခါမှာမိကြီးဆံမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မိတောင်းနဲ့တူပါတယ် Upon striking a matchstick, a flame is ignited, and that ignition, that flame, can be likened to obsessive kilesas. အဲ့ဒီမိတော့မငြိမ့်ပဲနဲ့ဟိုပြစ်ဒီပြစ်နဲ့မိမယူသေးပဲနဲ့လှုပ်လို့ရှိရင်တော့အခြားနေရာတွေလည်းပဲမိဟာကုဆက်ပြီးတော့သွားနိုင်ပါတယ်ဒါလိုပဲစိတ်ထဲဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာစိတ်ထဲတွေငြိမ့်အောင်မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လောဘဒေါသတွေပြင်းထန်ဖြစ်ပြီးတတ်မှုတို့ခိုးမှုတို့အစသည်ပေါ့လေအဲ့ဒါတွေဖြစ်ပြီးတော့အများမှာလည်းပဲထိခိုက်အများမှာလည်းမသက်သာကုသတာတွေဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ် If one is not careful with the lighted match and one is careless in handling that matchstick, then very likely one could cause an accident. One could start to put things on fire around us. This can be likened to the first type of kilesas which is called the kilesas of transgression. When obsessive kilesas of greed, hatred and delusion arise within us, and if we fail to control them, to put them under check, then very likely they will manifest themselves through the breaking of the fundamental precepts, which means, of course, that other people get hurt in one way or another, and our actions have a deleterious effect on other people's welfare, have an adverse effect on other people.
Edi kilita 30 ကိုအစဉ်အတိုင်းသီလသမารိပညာအကျင့်သိက္ခာနဲ့ပယ်တတ်ရမှာပါဝိတေကမကိလေသာကိုသီလနဲ့ပယ်တတ်ရမှာပါဒါတွေမလုပ်ပါဘူးဒါတွေမပြောပါဘူးလို့စောင့်တည်ဆောင်ထိန်းထားတဲ့အတိုင်းမကြိုးမပေါက်ရအောင်ထိမ့်သိမ်းစောင့်ရှောက်လို့ရှိရဲ့သီလနဲ့ကိလေသာတွေငြိမ့်သွားပါပြီသီလနဲ့နှင်ထုတ်လိုက်ပါပြီ The kilesas of transgression, the obsessive kilesas and the dormant kilesas can be overcome, can be extinguished, can be given up, can be abandoned through the respective training of Sila, Samadhi and Panya. Through Sila or morality, through the strict adherence to keeping the precepts, one can abandon the very cause kilesas of transgression. လူကလည်းပဲလူအလိုက်ရှင်ရဟလည်းရှင်ရဟလိုက်ကိုယ်သီလနဲ့ကိုယ်ပြည့်စုံနေရင်အဲ့ဒီသီလကသီလပြည့်လို့ဖြစ်နိုင်တဲ့ဝိတေကမကိလေသာတွေကိုထွက်ခွာစေတော့တာပဲနှင်ထုတ်လိုက်တော့တာပဲအဲ့ဒါလို့ထွက်ခွာစီနှင်ထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုပါဠိလိုပပ္ပจิတာလို့ခေါ်ပါတယ်သီလအကျင့်နဲ့နှင်ထုတ်တာမဟုတ်လို့Sila Pavijitaလို့ဆိုရပါတယ် So whether one is a lay person or a monk, if one is or one attempts to be pure in one's precepts, then one can be successful in putting away these very cause kilesas of transgression. Precisely because one is able to extinguish, to expel these very cause kilesas, one is called a papajita in the Pali language. However, as the kilesas or the cause ones were expelled or abandoned through the practice of Sila, such a person is more precisely called a Sila Pavajita. သီလနဲ့ဒီလိုအကျဉ်းစားကိလေသာကိုနှင်ထုတ်နိုင်ရင်ပဲတော်တော်အကျိုးကျေးဇူးရှိလာပါပြီကိုယ်မှုလေးတွေလည်းပဲစင်ကြယ်တန်ရှင်းရင်ကျေးနှုတ်မှုလေးတွေလည်းပဲစင်ကြယ်တန်ရှင်းရင်ကျေးဒီလောက်ဆိုတော်တော်ချင်းမို့စရာကောင်းနေပြီအဲ့ဒါလိုရရှိတဲ့ချမ်းသာဟာခုနလူမှုကိစ္စတွေစွန့်ခွာခဲ့ရလို့ကာမဂုဏ်ချမ်းသာတွေစွန့်ခွာခဲ့ရလို့ဆုံးရှုံးနေတာသွားတဲ့ချမ်းသာနေရာမှာသီလပြည့်စုံလို့ရရှိတဲ့ချမ်းသာအစားရောက်လာတယ် If one is able to abandon such cause kilesas even at this very fundamental level, it is indeed a very commendable and laudable achievement. For those who have left behind worldly responsibilities, the happiness or the sort of happiness that can be attained, can be experienced
through worldly sensual pleasures is replaced by the happiness that comes out of purity of conduct, of morality. This purity of conduct, of morality, brings about a mind that is relatively pure and clean and blissful. No, I did exactly the Ludem Haleve, Yatem Haleve, Pelu Mayagula, so Yanhebade. Tabimelo Gulu Asama Kore Kilidarigo, Apienta Nidaya, Tana, Laya Bido, Nidaya, Nidata Lauto, Tio Mero Matim. Matia Lube Kilida, Janza, Nida Puye. We may ask, is it not possible to achieve that sort of purity of conduct in the world? And one can answer, of course it is possible. But what would be the degree of success compared to getting away from the world for a short period of time and coming to a retreat to put that practice into effect? It would seem that if we compare the success rate of being pure in precepts in the world and in a retreat, we could possibly say with confidence that it would be higher when one is in retreat. Navadila Logaro, Luevi Melo, Ajiva Tamaga Silaro, Ubosata Atinga Silaro, Sevati Laro, Dariato to Ramaluerava. Yahanomia and Ines, or ye Yatemani, no Damalueravo, Tito Tanda, Asama Koren Yatanama, Nema, Ditila, 11 piece of Nemare. Nebira, Ditila, piece of Noshi, a Janza Kilitarigo. Nin told the Babisita, a sit, she can Babisita, a sip. Although the 5 precepts may perhaps be more easily observed in the worldly situation, it would not be so for the 8 precepts that you are observing, or the Sabbath day 8 precepts. Nor would it be easy for one who is trying to observe the 10 precepts, not to mention the many rules of training of a bhikkhu. Especially for a bhikkhu, on account of the many rules of training that he is obliged to keep, it would seem that the only natural place for him to be is in a retreat. You know, Dilo Yahamboamio, Yogi Boamio, Kanyutare, so ye Eddie Bowane, Dande Atama Niamuma, Nibiro, Gintoma, the Bawa Javare. So for those of us who have been able to get away from it all for a moment, for some time, and coming to a retreat, to an asama as it is called in Pali, a place where one strives to be rid of
the kilesas, we can achieve a very high success rate. And for that reason, because we are quite pure in our precepts, we can truly be called a true-blooded Sila Papajita. As for a bhikkhu, considering the obligation required of him, or even the very fundamental motivation of becoming a bhikkhu, it would be most natural that he should seek out a proper asama and live in accordance with the spirit of bhikkhuhood. သီလနဲ့ကိုယ်နဲ့နှုတ်ကိုထိန်းချုပ်လို့ငြိမ်သွားရုံနဲ့မပြီးသေးပါဘူးစိတ်ကိုလည်းပဲထိန်းချုပ်ဖို့လိုပါသေးတယ်စိတ်ဖြစ်တိုင်းမှာလောဘဒေါသအစရှိတဲ့ကိလေသာတွေမပါအောင်ပေါ့လေတန့်ရှင်းနေအောင်ထိန်းချုပ်ဖို့လိုသေးတယ်အဲ့ဒါကတော့သမာဓိသိက္ခာပါပဲသမာဓိသိက္ခာဆိုတာကတော့အလုံးသိကြတဲ့အတိုင်းကိုယ်ရဲ့စိတ်ဆိုင်ပြီးတော့လက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုန်နဲ့ကြိုက်အောင်အမြဲတစေဖြောင့်မှန်စွာကြောင်းညဆိုင်မှုတမဝိမမဲ့ခင်ရှိနေရမယ်ဖြောင့်မှန်စွာကြောင်းညဆိုင်ပြီးသလောက်ဖြောင့်မှန်တဲ့အမှတ်တတိကလေးတွေဖြစ်နေတယ်တမန်တတိလည်းဖြစ်ရမယ်ဆွဲမြဲစွာရှုမိရအာယုံပေါ်မှာစုကလေးစိုက်ကလေးကက်ကလေးကျသွားတယ်ဖြောင့်မှန်တဲ့စိတ်ရဲ့စူးစီးမှုတမာရီလေးတွေဖြစ်နေဖို့လိုပါတယ်စက္ကန့်တိုင်းမလားပေါ့လေဖြစ်နေရမှာအဲလိုစက္ကန့်တိုင်းမလားဝိရိယတတိတမာရီခေါ်တဲ့တမာရီခန္ဓာသမထတရားတွေဖြစ်နေရဲ့စိတ်แท้ဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေထိန်းချုပ်လိုက်ပါပြီတကယ်လို့ဒုကြောင့်ထားပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာမရှိရင်စိတ်ဟာအဆူစီးပြေပြီးတော့စိတ်แท้မှာလောဘဒေါသတွေဝင်ပြီးတော့တောင်းကြညင်နေတောင်းကြမှာဒီသုံးမျိုးဖြစ်နေတော့မတောင်းကြတော့ဘူးစိတ်ကိုထိန်းချုပ်ထားလိုက်တယ်ကိလေသာတွေမဖြစ်ရအောင်အဲ့ဒါသမာဓိစိတ်ခါနဲ့ပရိယုဌာဏကိလေသာတွေကိုနှင်ထုတ်လိုက်တာပါပဲအဲ့ဒါသမာဓိပပจิตခေါ်တယ် Certainly, purity of conduct is not quite sufficient with respect to extinguishing the kilesas. This is only the first step. This is only the beginning. When the very cause kilesas have been abandoned, we have to take a further step to take care of the obsessive kilesas that arise so often within our hearts. In order to do that, the practice of meditation is required. This sort of meditation is samadhi. The practice of concentration is required. As the Sayadaw has often said, this samadhi group of the Eightfold Noble Path consists of that very continuous and persistent right effort made in attempting to be mindful of whatever that arises from moment to moment without interruption. The second factor of this samadhi group is right mindfulness, the quality of mind that is able to note and be aware of the object of observation. The third
aspect is that of samadhi, right concentration, right collectedness of mind, the mind that is collected and one-pointed, the quality of mind being able to enter the object of meditation and stay there without scattering. So if one is endowed with these three qualities of mind, then the obsessive kilesas have no chance at all to arise. Should there be a slip of mindfulness in between, should there be a slip of this samadhi group in a moment of absent-mindedness, then that very moment becomes the prey of kilesas. အဲ့ဒီလိုဝိရိယသတိသမာဓိခေါ်တဲ့သမထတရားတွေအားကောင်းတဲ့အခါကျတော့ချမ်းသာတစ်မျိုးပေါ်ထွက်လာပါတယ်ဝိပဿနာစုခာတဲ့ကိလေသာတွေငြိမ်ဝတ်သွားလို့စိတ်တည်ကြီးပြီးတော့ထူးထူးခြားခြားချမ်းသာမှုလေးတဲ့အဲ့ပေါ်ထွက်လာတယ် A person who is able to achieve that continuous moment-to-moment level of effort, mindfulness and concentration can therefore be called a samadhi pabajita. The yogi who is able to achieve that status is in fact enjoying a certain bliss that is called Vipassana Sukha. It is the bliss of peace and well-being as a result of being free from the oppressive kilesas. One can also say that it's a samatha sukha, the happiness of tranquility. The mind is tranquilized and free from the agitation created by the kilesas. Well, what is meant is that when mindfulness is good, one's mind is free from agitation caused by greed or lust or desire, agitation caused by aversion, dislike, anger, aggression, and various other types of agitation that may be caused by the other kilesas. At that point, the yogi's mind is tranquil and is at great peace. When this sort of tranquil peace occurs, then one says that the
happiness, the worldly happiness that can be experienced through sensual objects of pleasure, has been well replaced by this samatha sukha, or this vipassana sukha. It is indeed well worth the sacrifice of having to put aside the very ephemeral sensual happiness. စိတ်ထဲငြင်းယုံနဲ့မပြီးသေးပါဘူးငုံနေတဲ့ကိလေသာတွေမြို့ကိလေသာတွေကိုအချိန်ပိုင်းအပြတ်ရှင်းဖို့နဲ့အချိန်ပြည့်အပြတ်ရှင်းဖို့ရာပညာသိက္ခာကိုတဆင့်ပြည့်စုံအားထုတ်ဖို့လိုပါသေးတယ် Again, one should not be complacent with that sort of tranquility of mind that can be achieved through the practice of concentration. There is further work to do. One has to take a further step and practice the path of wisdom so that the dormant kilesas may be put away or abandoned momentarily as well as on a more permanent basis. တမာရီတွေအားကောင်းလို့အခြေခံယုံနာပိုင်းခြားသိမှုကအစအစင်းစင်းညာလေးတွေဖြစ်လာရင်ကိလေသာတွေအချိန်ပိုင်းမျိုးပြုတ်သွားမယ်။နောက်အရိယာမဉ္ဇဉ်ဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ဆံရကိလေသာတွေအချိန်ပြည့်အပြတ်ရှင်းလိုက်တဲ့အခါမှာမျိုးပြုတ်သွားမယ်။အနည်းဆုံးသောတပတ္တိမဲ့ဖြစ်ပညာဖြစ်သွားရင်အပယ်နဲ့စတဲ့ကိလေသာတွေမျိုးပြုတ်သွားမယ်။အဲ့လိုအစဉ်ရောက်တဲ့အထိကြိုးစားအားထုတ်လို့မျိုးကိလေသာတွေတန်တလောက်ပြတ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကိလေသာမျိုးကိုပညာသိက္ခာနဲ့နှင်ထုတ်နေတာအဲ့ဒါပညာပပ္ပစိတခေါ်ပါတယ် When mindfulness is well developed, together with associated factors of mind like energy and concentration and so forth, one begins to understand in a very profound and intuitive level the true nature of mind and matter and successive states of insight, successive levels of understanding into the true nature of what is happening within you. When these insights occur, it is said that the dormant kilesas are being abandoned. From moment to moment, at every occurrence of insight, these dormant kilesas are extinguished. Through the gradual and or eventual progress of insight, one may attain the noble path consciousness, upon which certain classes of kilesas, certain classes of dormant kilesas are permanently extinguished. At that point, one can be truly called a real Paṇḍitā. အဲ့ဒါလို့သီလသမာဓိပညာအကျင့်နဲ့ကိလေသာတွေကိုနှင်ထုတ်ဖို့ရပပ္ပစိတအဖြစ်ရွေချက်ကောင်းတဲ့ခံယူထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာယဟမယ်ဖြစ်လူကြောင့်ယောဂီပဲဖြစ်အထုစေကာလမှာခုနလတ်လာပတ်ဒီကိုအလေးထားနေမယ်
သူများပြုစုရွရပူဇော်တဲ့ဟာတွေကိုအလေးထားနေမယ်နာမည်ကြီးတာနာမည်ကြီးမှုအလေးထားနေမယ်ဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်သွားနိုင်သလဲဆိုတာပေါ့လေစဉ်းစားရပါတယ် A yogi, whether a lay person or a bhikkhu, who is motivated by such a noble aspiration of wanting to be a sila pabajita or a samadhi pabajita or a panya pabajita, through the course of his practice may encounter gains and reverence and fame. Now these now such a yogi, if he begins to get carried away by his attachment or preference for attachment to or preference for these gains, reverence and fame, may encounter some difficulties in practice. That is something which one should think about. အခုပြောခဲ့တဲ့လာဘစက္ကရစီလောကဆိုတာတရားသမားတွေကိုအကြီးအကျယ်တရားဓုမရအောင်လို့တိုက်ခိုက်နေတဲ့တကယ်အင်အားကောင်းတဲ့တမကြီးပဲဆိုတဲ့အဖြစ်ကိုတော့ဆက်လက်ပြီးတော့ရှင်းပြဖို့လိုပါသေးတယ်။ဒါမှမဟုတ်ဒီနေ့တော့အချိန်ကျသွားတာနဲ့မဟုတ်လို့နှစ်ဖက်ငါကြာမှာပဲအဲ့ဒါဆက်လက်ပြီးတော့စာရင်းနဲ့လက်တွေ့နှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းပြရစီတော့ဒီနေ့ဒါလောက်ပဲတော့ကြဥစု The very real threat that these gains, reverence and fame may pose to the yogi needs to be explained. This very formidable 9th army of Mara can in fact send a thrust to the yogi and eventually obstruct him from attaining his desired goal. Since we have not much time left, Sayadaw will talk in depth on this subject tomorrow.